Yeah, good evening. Mazura bwino muli bwanji konse kumene muli. So, pano a Benjamin Netanyahu, Prime Minister wa dziko la Israel, mmene tinadziwitsilana poyambirira kuti akhala ali ku America pano panetu iyeyo wafikako. Komanso kumeneko ndithu kuliso ndithu Zelensky. Yes. Yeah, Volodymyr Zelensky, president wa dziko la Ukraine. Nayenso wafikanso ku America, akuti nayenso afuna akambiraniso ndi Trump. Yeah, mukudziwa kalenso kuti paja nayenso akudikiriranso kuti Iran ibwezera motani chifukwa iyeyo waphulitsa ndithu maship awiri a dziko lija la Iran limene linanyamula zinthu adono kuti zichani koma iwo aganizira kuti akuti ndi zida zimene zimapita ku dziko la Russia, so iwo aphulitsa ship imeneyo. So Iran anena kuti no, actually ife ndithu asadandaule yayi, that one won't go unanswered. Zimenezo sikuti sitiyankha yayi, tiziyankha so zipangaso respond zimenezo tibwezeraso, koma we do not know how kuti abwezera motani, right? So pamene akudikirira then pamene ndithu wathamangira kai kwa dade Trump kuti mina zina ndi zina. Yeah, so kumano pamene Benjamin Netanyahu amafika ku dziko la America anapeza ndithu anthu ambiri ali like msewu akuadikirira. You understand, like kwalandira kumano kwalandira kwake atali jambula zinthu kuti iwo ndi chiwo criminal chigawenga chimaphana, you know, ndi chisiye genocide, chisiye nkhondo, chisiye nkhanza. Zambiri ndithu anthu ndithu anali munsewu ndithu kumulandira iyeyo Benjamin Netanyahu. Ukuti kunenako ukundu ku America. Ndipo anthu anayamba kuika makomenti kuti anyway ifeyo timalipira misonkho yathu kumanyamuka kumapita ku Israel kwagulira mabomba chanchani ndi kwaphulitsirana osalakwa. Ife zimene ndithu sitikuzifuna topanazo. Yeah, umo ndimene ndithu iyo ndithu ndi welcome mene iwo analandira. Mopeza kwenye pali malipoti ena chabe kuti verification yake ndiyo vutulapo. Kumabe maripoti wali very strong, right? Kuti even zinthu zamachandi machi ku South Africa kuja kumene kuja kumene amalawa ambiri ndithu aluza ena aluza miyoyo, ena mabusiness, ena drama zawo, ena you know basi ena miyoyo yawo yasokonekera ambiri sikuti ndi munthu mmodzi. Yes, Israel ndithu ya imachita kuathandizira anthu opanga zamachandi machacha kuti ndalama ndizi tawapanganiza kuzakuza ndalama ndizi. Yes, why Israel imapanga zimenezi? It's kufuna kungobwesa ngati division kusiyana komanso for South Africa paja inatengera Netanyahu aja ku ICC, ku International Criminal Court, kuti iwo akazengedwe kumeneko. So china Israeli paja umadziwa zoti aliyense amene amafuna kulimbana ndi iwowo kapena kulimbana ndi za khuzani zimene akupanga amathana naye munjira ineyi yonseyo. Ngati for example ngati jaji wankulu Karim Khan amene wa ICC, International Criminal Court, iye atangosayinira kuyika ma warrant of arrest kuti Netanyahu akuyenera kumangidwa amene uja. Netanyahu akuyenera kuti wapanga zoyipa kwambiri. Anayika list ya anthu, anayika Netanyahu, anayika Putin, you know, anayika akuluakulu Hamasi, anayika pene pajapo kuti iwowa ndithu aphetsa anthu osalakwa, so akuyenera ndithu kumangidwa. So izi atangochita maIsraeli ndi amene makamakazi nawo anyasa kwambiri. Ena anankhala chete koma izi zinawo anyasa kwambiri kuti imzona mukati pange feyo tithanana. Then to boom out of blue mosayembekezera panangozindikira basi mzimayi wina akubwera kuti ine magwira ntchito tumuje mu office mwayo Karim Khan wankulu wa jeje amene ndithu anandipanga timati sexual abuse, ngati iyeyo anandigwiririra yeye makuti zambiri bizo yankhola zoti like pena make zodabwisa kuti kuti zikukhala bwanji. Iye uja ma allegations aja nakana kuti no, ine zimenezo sinapanga. Ndi anapanga zothekera
maisraeli akufinya mpaka nakupeza kuti anaponya mavoti mpaka munthu chakhale mkhani uja mpaka ndithu amuchotsa pa udindo ngati wamkulu jaji waku ICC, International Criminal Court. So aliyense amene amalimbana ndi Israeli amathana naye mwinjira iliyonseyo. So the same thing ku South Africa kwawoza kuti iniyo pangani focus za domestic violence, kuti iniyo kwanu kuli zochitika izizi anthu akungopangana izi, pangani zakomene koko musapange za international yayi, pangani kai za kukhoma kwanuko, something like that. Umo ndimene tu ma Israel ndithu amachitira. System yawo ndiyopsa yonena kuti anthu ambiri samatha kuyitulukira bwinobwino, komano anapanga infiltrate pena palipo sanalowa kwambiri, pena palipo sanalowa ndithu kulowa kuti simungadziwenso kuti kodi apapa akuti panga especially na Mossad ndanthu ayipitsitsa kwambiri. Yeah, so anyway, izozo ndithu ndi zimene ndithu zikuchitika kumene kuku. So iwo mafikiro awo anali amenewo. Nkhani ikulu akufuna amunyengerere Trump. That's what happens. Trump akafoka iwo amabwera amuuza zina kenako akamabwerera muonaso Trump so akumenaso mapikoso amapasa false hope, komanso amanamiza, komanso adono kuti situkuza zoti chimachitika nchani, kanapanga blackmail sindimadziwa kamwina ali zithunzi zake so pa njira zambiri zimene akugwisa ntchito. Akangotero upeza china Trump aja basi ayambaso kupanga zosokoneza. Nde zimene zilipo pano ndi zimenezo. Tilongosolelana bwinobwino kuti achita awawa ayankhulana zotani, Zelensky ayankhulana zotani, Netanyahu ayankhulana zotani. You see, this is tilongosolelana. Kuna chitetezo ndithu chifukwa wamkulu wa IDF amapereka malipoti kuti komatu Netanyahu asamale chifukwa Irani ikumusakasaka itha kumpanga attack. Anyway, it's anthu ambi I don't know kuti chimachitika nchani, komano it's not a secret. Sizachisi zoti Irani kusakasaka na Trump ndi Netanyahu. Amayitanso kulengeza kuti akuluakulu tikuwasakasaka ndithu mpata tangopezeka akuena kulipira ndithu mwazi umenewo anakhetsa. Yeah, that's it. Mpaka naso zafikaso kuti even ku family so ya Trump so zafikaso kumeneko kwakuti ndithu anthu amene wawa ayenera kuti azenda mosamala. Ana Trump tingolekeza ana Trump azibongo zawo ena muli mosema koma kuti azenda mosamala. Iwo ndizimene ndithu iwo Iran akumayankhula. So yeah, pakati pano ma negotiations palibe azi Iran mmene yankhulira, ngakhale ma Americans akuti akungobwerezabe kuti hey fail I don't know. Yeah, so mchunu chamene mbuli jaima konda makuti imeneja yaona kale kuti akuti yoyo yaona kuti mmene zili zinthuzi utha kumangidwa nde yoyo akuti yaphumukamo yafunyuluka ati azisiya zamademo ku South Africa iwo azirulukamo chifukwa aona zoti akupanga measure kono zoti pena pake sangangomacha mpaka kale yayi. Pali zinthu zingapo zambiri zimene ku South Africa zikutsika, economy yambano kutsika pansi. Why? Chifukwa anthu ambiri akumakakamiza ulembe apa ma South Africans anthu mabwana jasakufuna kuwalemba ma South Africans chifukwa kwadziwa one akalandira lero mawa sabweraso kuntchito ya ndizimapanga. Two, akabwera ulesi komanso kuba anyamaraja kuba anthu akujona amaba kwambiri makampani komanso amafuna so drama zambiri. I know kuti ma foreigners anapanga mistake yomavomera drama tochepa just because alibe mapepala amangobwera komanso drama yawo amaipanga compare ndi drama ya kwina sizabwino beso zimene zidakhala zaononga system ya ntchito. Komabe pakufuneka ndithu drama izikhala nthu yokwanira ndithu drama izikhala yokwanira nanga amwene munthu pa anthu ena amwene mwezi wonse wanthunthu ngokupasa 2,000 rand. Come on.
2,000 rand nini and amapanga compare kumpari kumalawi iyi ndiya mbiri ukaipanga ujeni mutuluka mundamwa kuti ime itho kubwesera 400,000. Come on, kumasiyanitsa ku South Africa ndikwina for kumene koko life iso yakumene kwa imakhala standard high yapa high, you see umakharize nthu zimadulaso kumene koko ndesunga khale ngati kukwandira kumalawi kuti kwina kupasi 400,000 pa ntchito kwa anthu amene alibe ma skills tingwelekeza kwa anthu amene balalibe sizingatheke ndama yake makhaya ochepa ndeuyo ali wazisiya as much as singakuzuzile konke kodwa futhi we can't march forever. Iqiniso limile lelo, iqiniso lonke, iqiniso lodwa. Iqiniso lelo ngoba asinayo inhloso yokucollapse economy. Futhi ngikhuluma lokho njengesenior yomuntu okwaziyo ukuboshwa abafowethu silitha labo yonke lento ukuthi adewethu uMangobese noPethu Phakela abalazi ijele and futhi they are junior to me. They are excited about every situation, limelight, relevancy, and everything. I'm no longer excited. I know what to do and when to do it. So where someone is weaker, someone has to protect each other. Someone has to elevate each other. So this is the position I'm taking. I'm on social media platforms. They may be there to say whatever they want to say because of the likes, because of the relevancies, because of abantu befuna ukuthi bahole ekugcineni kosuku ama-views. So i-country is not about views. I-country is a very serious matter. We are serious about reparating. Zimzambili zabangula impacted ku South Africa. Makampani, sisi kupepa so tingoti kujonzi sikupepa basi mwachidule kujonzi sikupepa kufuneka ma foreigners acha hero. So tizonabe kusogolo kuno kuti chinga chitike nchana. Komano guys, thank you so much. Malawi and Cameras.